Orang nang manukarakan baju anak Allah ampuni dosanya, apalagi manukarakan baju umanya anak. Nah, bisa bahanya orang di belakang tuh baju. Karena demikian Sayyidina Umar kada jadi. Maka ketika kita nih nak dihadapi dengan pemilihan, memilih siapakah? Mulai memilih RT, RW, pembakal, DPR, gubernur, bupati, presiden, habis ke atas sampai memilih laki, memilih bini, cari nang sifatnya. Perkumpulan kita ini menyebabkan nantinya kita berkumpul di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta memasukinya bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut dzurriyyat beliau sampai hari kiamah, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah sebagai sebaik-baik ummah. Sebelum ulun bacakan kitab, terlebih dulu ulun banyak-banyak ampun maaf minta halal yang taridha lawan pian barataan. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita kembali melanjutkan pelajaran kita mengenal Allah Subhanahu wa taala lewat nama-nama Allah yang indah. Allah punya nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, yang sudah kita bahas dan kita jelaskan sedikit-sedikit tentang kemuliaan nama Allah. Dan mari kita lanjutkan kepada nama Allah Al-Malik. Al-Malik itu nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang keempat. Apa arti Wallahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahimul malikul quddusus salam. Al-Malik artinya Allah yang memiliki dan menguasai segala sesuatu dengan tidak terbatas. Bisa diartikan dengan makna raja, raja yang mutlak, kada terbatas. Apa yang Allah Ta'ala ingin lakukan, apa yang Allah Ta'ala perbuat pada miliknya, itu tidak ada satu pun yang bisa menghalanginya. Tidak ada satu peraturan pun yang membatasi Allah. Mau Allah ambilkah seluruhnya atau Allah ambil sebahagiannya, terserah Allah Subhanahu wa ta'ala. Beda atau belain dengan hamba yang memiliki sesuatu namun ada batasan-batasan. Ada yang kawa kita ambil, ada nang kada kawa kita ambil. Jadi Allah ni Tuhan kita, Tuhan nang raja mutlak. Allah yang memiliki nang menguasai tanpa ada batasan, tanpa ada aturan. Kita Indonesia punya presiden. Presiden kita kada kawa sembarangan. Ada KPK, ada BPK, ya kan? Dan lain-lain. Raja pun kada kawa sembarangan. Kalau ada pemberontak, ada pengkhianat, kan? Ada musuh dalam bental, ke dalam selimut kada. Dan raja-raja di dunia ini berkuasa, kada sebujur-bujurannya berkuasa. Mereka berkuasa, tetapi mereka banyak mempunyai kelemahan, banyak mempunyai aturan-aturan, banyak mempunyai penghalang-penghalang. Maka sehebat-hebatnya manusia, kada sebujurannya hebat. Sebanyak apapun kekuasaan manusia, tetap terbatas, ya kah? Tapi kalau Allah Subhanahu wa ta'ala, terserah Allah. Nang apakah? Tidak ada nang melarang, tidak ada nang menghalangi. Nah ini nang bujur-bujur berkuasa ngarannya. Maka kita manusia, insan dilarang sombong. Iblis, makhluk Allah yang Allah Ta'ala ciptakan dengan berbagai macam kehebatan. Iblis toh
Tapi apa kabar? Dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Firaun. Harat tuh Firaun. Siapa di sini nang kawan melawan Firaun ya? Akhirnya apa? Tenggelam. Namrud, Haman dan lain-lain. Binasa mereka. Padahal mereka mempunyai kekuasaan. Ini bukti kebesaran Allah. Makanya kita sembahyang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nang mana ketika kita berzikir la ilaha illallah, harusnya kita ingat bahwa Tuhan kita itu raja segala-galanya yang tidak ada batasnya, raja mutlak. Nang mana apabila kita bakawan lawan raja nyaman, ya kelak kita ini bakawan lawan raja dunia nyaman. Misalnya ujar raja ikam 4 aku ikam kujamin ndak bebini. Nah, ini guru Talhah nih, guru Talhah misalnya jar raja pian bagian di istana aja membaca doa aja pian ndak ngapa-ngapaun kabulakan nyaman toh. Ya kah? Ini dirindukan oleh setiap orang. Tapi mengapa ketika Allah Subhanahu wa ta'ala membuka rahmatnya kepada kita, Allah membuka ruangan buat kita, Allah menghamparkan segala nikmat-nikmatnya desan kita, kenapa kita kada mau mendekat dengan raja nang sebujur-bujurannya raja? Kita lihat bagaimana para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala sin parak lawan Allah. Maka Allah ni Maha Pemurah Ar-Rahman Ar-Rahim. Coba mun bebinian ni beisian laki sugih pulangan kada pamalar baikan himong kada omanya. Oh manya. Himong kada. Mahayal. Ya kelak himong nina pulang mall ikam hakon lah mall beisian bini mall sugih bungas kada pamalar mall hakon lah hakon mall hakon aja mall paham aja mall ya kan hakon aja mall. Lalu bagaimana Allah yang bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim raja kita, ya malikal mulki ya dzal jalali wal ikram. Kenapa kita mengejar dunia meninggalkan Allah? Allah menyediakan sekarang pada malam hari ini, Allah sediakan raudhah min riyadil jannah, kebun daripada kebun surga. Allah adakan majlis-majlis ilmu. Allah sediakan tempat-tempat yang mulia untuk menuntut ilmu agama. Tapi anehnya, kenapa kadangkala manusia mengejar dunia yang fatamorgana? Orang nang kawah hadir di majelis ilmu seminggu sekali dengan istiqomah itu sudah untung. Apalagi hari-hari menuntut ilmu. Jangan tak pengaruh lawan pandiran orang. Itu bunyinya mengaji siang malam. Tapi kada memakai juga. Ini karena iblis beiko. Ya kah? Soal memakai kada memakai itu kewajiban sidin lawan Allah Ta'ala. Tetapi ketika sidin sudah menuntut ilmu, satu kewajiban sudah terlaksanakan. Iya kah kada kah? Bina hendak memakai amun kada mengaji. Bina hendak memakai baju amun kada beisian. Bina hendak mengamalkan ilmu amun kada tahu. Bina sekira tahu dapat ilmu nito hadir duduk di majelis ilmu dintakla. Jangan tak pengaruh lawan bisikan syaitan dan iblis. Ujar syaitan lawan iblis, kadusah gini ikam berzikir mbak, ikam berzikir tu kada ingat juga lawan Allah Ta'ala. Sepalih bujur juga bang dahanu kita lah. Umpat saruan betahlil. Orang mahaul, orang menyaratus, orang ke bumi. Abdullu dzikri fa'alamannahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Orang berzikir ini kekanakan memikirkan ngapa yuk surungannya? Kenapa surungannya? Kenapa? Gara-gara kada makan.
Hah? Harusnya ketika kita dengan Allah Subhanahu wa taala, kadang syaitan tuh bisa masuk jadinya jangan berzikir ya kedusah lupa juga, la tatruki dzikra ma'al ghaflah, jangan engkau tinggalkan zikir beserta lupanya engkau dengan Allah Subhanahu wa taala. Terus berzikir karena Allah taala berikan kita ingat dengan Allah. Terusakan Allah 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 Allah, terusakan. Karena bisa pulang masuk ikam jam mengaji jangan merasalah aja mbah mengaji ganal benar ujiannya, ganal benar musibahnya, ambil gini ikam mengaji. Nah itu bisikan syaitan, itu bisikan iblis. Ikam pindah haratnya belajar ma'rifah mengenal Allah, semakin mengenal Allah karena semakin berat ujian yang ikam hadapi. Akhirnya kita lama aku jah biar aku kada bakal gudong nang banting hatinya bagasih kada kawa. Bila kada bakal rudong tuh menunjukkan ada kekotoran di dalam hati kita. Az-zahir mir'atul batin, zahir itu cerminan batiniyah kita. Jangan terpengaruh. Sama kayak kita berdoa lawan Allah, berdoa lawan Allah kada kabul-kabul. Menuntut rajin sudah, bersolawat rajin, maulidan rajin, burdah rajin. Di mana ada majlis hadir, 4 guring aja bang. Misalnya ada terus. Tapi ketika berdoa kenapa kada kabul-kabul? Setiap doa insya Allah Allah kabulkan, cuman berbagai macam. Ulun beri contoh nah, sekira kita ini jangan paget asa, putus asa dari beribadah mendekatkan diri kepada Allah, karena nang menghalangi orang sampai lawan Allah, makrifat lawan Allah tu jer guru bari ampih di tengah jalan. Akhirnya tanggung nang kaya kain jasidin, diulah baju kada cukup, diulah salawar lebihan kain. Nah ngalahin jadinya kayak orang, contohnya orang berdoa kah, orang beramal tuh contohnya, misal kayak orang hendak makan nasi, orang nih hendak makan. Nah orang makan ini berbagai macam. Apa contohnya? Ada orang yang hendak makan nasi putih aja, inya lewatnya apa? Bahuma dulu, mana radak dulu sidin, belingai pahumaan, imbah itu mana radak, imbah itu betanam, imbah itu mamupuki, ya kah? Ya kah? Ya kah kada kah? Oh nggak bisa buhuma juga nah, bujur kah kada kah? Bro, imbah itu merumput benih, disimprot, disimbur bila dipanas. Imbah itu mengatam, imbah mengatam pulangan digumba. Imbah itu di pabrik, ya kah? Imbah di pabrik hanyar di ngapa? Dikisai. Beresnya berakas aja dah. Dikisai. Hanyar dibuat ke pemanas, ya kah? Hanyar dicucuk listrik ke listrik. Hanyar dikatek. Ya kalau jangan kada dikatek. Kasihan paninian. Aku ke malam tadi kada bersahur di sidin. Kenapa jurang nih kada bersahur? Baya aku buka pamanas di sidin kada masak beresnya. Kenapa juga kada masak? Aku kada keingatan mengatik. Kada dikatek sidin pamanas. Allahu akbar. Imbah itu masaklah dikaot hanyar makan. Nah ini kalau dihitung prosesnya berapa bulan? Lawas lah, lawas prosesnya. Nah kayak itu juga ada orang yang berdoa lambat, hanya Allah Taala kabulkan. Ada nang Allah Taala cepat akan makan nasinya. Ini anak makan nasi, udah tulak ke pasar sidin, nukar beres, masak sidin, masak salah kas sedikit ini. Ada nang lakas lagi, bayar hendak makan, nukar sidinnya. Langsung beresnya, langsung makan. Nah, langsung kabul. Ada lagi nang lakas lagi, bayar hendak makan, pas datang orang memberi nasi. Nah, nyaman lagi nih. Bahkan ada orang nang kada kawa hendak makan nasi, kada kawa, cuman disuapi nasinya.
Nah ini ada juga ini disuapi. Nah kayak itu juga doa, ada yang langsung Allah Ta'ala kabulkan, ada melalui proses. Bahkan ada kalanya Allah kumpulkan untuk di akhirat. Jadi berbagai macam proses. Nang kasihan hendak makan sedihnya lah, baya bemasak nasinya hangit, iwaknya tanggung kucing. Ini nang kasihan benar beri maras, gigi pulang sakit. Masya Allah tabarakallah. Maka ketika kita ingat dengan Allah Maharaja, Raja di atas raja, Raja segalanya, Raja mutlak yang tiada batasnya, Raja yang maha kaya, kenapa kita kadang mendekat dengan Allah? Dengan apa kita mendekat kepada Allah? Dengan sering-sering kita mengingat Allah. Allah, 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 Allah. Ujar guru, orang yang sudah kawa dalam hatinya berzikir Allah, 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 mengikuti detak jantungnya Allah, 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 itulah orang yang sudah diistimewakan dan dimuliakan oleh Allah. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Dan tidak ada seseorang pun yang menjadi raja mutlak. Sehebat apapunnya kada kau jadi raja semata-mata raja nang berkuasa selama-lamanya. Semuanya ada batasnya. Ini menunjukkan kelemahan kita. Maka bila kita lemah, seorang raja pun diharamkan bersifat sombong. Apalagi nang kada jadi raja, apa nang kita sombong akan kada kawa. Para ulama, para anbiya, para rasul itu menyuruh kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita perhatikan, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik. Allah raja mutlak, tetapi sebelum disebutkan nama Al-Malik ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah yang maha pengasih dan penyayang, Tuhan yang memberikan nikmat nang ganal-galan dan nikmat-nikmat nang halus-halus, nikmat-nikmat nang mulia, itu Allah berikan lawan kita. Maka ketika kita kalau ditakdirkan oleh Allah jadi pemimpin, itu harus bersifat Rahman Rahim, kasih dan sayang kepada nang dipimpinnya. Sayyidina Umar bin Khattab dulu ketika beliau menjadi khalifah, beliau ingin mengangkat seorang gubernur. Ketika hendak melantik gubernur tadi, datang cucu Sayyidina Umar. Baya cucu Sayyidina Umar ini datang, langsung diragap sidin, dicium sidin. Lah, cucu tadi dicium, diregap cucu tadi. Lalu si gubernur nang pacangan dilentik nih betakon lawan Sayyidina Umar, wahai Umar, apakah pian rancak mencium dan meragap cucu? Ujar Sayyidina Umar, iya, rancak aku mencium sidin. Lalu ujar calon gubernur tadi, aku nih beisian 10 ikung cucu, kada pernah aku mencium lawan meragap lawan cucu kota. Mendengar demikian Sayyidina Umar langsung membatalkan melantik itu calon gubernur jadi gubernur. Kenapa? Karena Sayyidina Umar ingin lawan cucunya aja kada sayang, apalagi kan lawan rakyatnya. Dibatalkan sidin. Jadi meragap cucu, meragap kekanakan, mencium anak, mencium cucu, itu hukumnya sunnah. Mencium anak sunnah, mencium umanya anak tertawa umanya. Paham-paham masih toh.
Ya kada kan banyak kalau ceritanya orang nang manukarakan baju anak Allah ampuni dosanya, apalagi manukarakan baju umanya anak. Nah, bisa bahanyar nang di belakang tuh baju. Karena demikian Sayyidina Umar kada jadi. Maka ketika kita nih nak dihadapi dengan pemilihan, memilih siapakah? Mulai memilih RT, RW, pembakal, DPR, gubernur, bupati, presiden, habis ke atas sampai memilih laki, memilih bini, cari nang sifatnya pengasih, penyayang, tak pilih kasih dan tak pandang sayang. Ya Allah ya Rahman. Sama juga mencari kawan. Jangan hendak bakawan lawan kawan nang bakhil. Biasanya penyakit bakhil itu marikit dan menular. Gara-gara kawan kikip tak umpat kikip. Maka bakhil ni musuhnya Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah thumma na'udzubillah. Bakawan lawan orang nang pemurah, insya Allah kita tak umpat menjadi orang nang pemurah. Kenapa? Karena bila bakawan lawan orang bakhil tuh ketika kita melakukan sedekah ini menanggur kena. Sayangnya ikam duit jaka disimpan nih, kadang pengaruhi lang itu. Ujung-ujungnya cakap di sana aku jinya, nah ya pulang. Maka orang bahari biasanya nih kisah orang bahari bila hendak maitihi kawan, bila hendak mengambil minantu itu biasanya bailang dibawa ke rumah, dites oleh calon mintuha, disurungi iwak. Di negara ada iwak haruan lawan papuyu. Kalau ikam kada kakaruan aku kada I love you. Iwak haruan iwak papuyu dah. Besanga kadang nyerla disurungi makan. Jadi diitihi oleh calon mintuha tenah. Lakin binian nih, apabila ini calon minantu mangibit iwak mulai tangah, berarti itu menggambarkan sifat ini orang hendak nyamannya aja. Mulai tangah berdahulu dikibitnya. Maka ikungan dijulung tak? Itu caranya orang bahari. Nang kedua, apabila inya mangibit mulai buntut, berarti inya hendak belajar bakunyong. Begaya. An bahari itu orang bahari itu masya Allah, bila anak tuh lambat bakunyong hari-hari dimakani buntut iwak. Itu orang bahari tafaul aja sekiranya bisa bakunyong, itu orang bahari buntut iwak. Bila inya mangibit di buntut jar guru lu nih, guru lu nang nyisahene. Almarhum guru Fauzan kan khatib di sini lah. Nah, sidin dari guru-guru sidin. Bila mangibit di buntut berarti ini orang bagus akhlaknya. Bagus akhlaknya. Bila inya mangibit di kepala badahulu, tandanya orang ini hakun besakit badahulu. Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian, besakit-sakit badahulu, mun kawa sugih sekalian. Ya. Imbah itu pulangan dari mengibit iwaknya tahu. Kemudian diitihi oleh orang bahari bila mengacak nasi, menyuap nang kayak ini, mol. Bila inya mengibit 3 jari menandakan orang ini bagus. Imbah itu diitihi pulang oleh calon mintuhannya nih. Bila makan tadi nasinya tahambur nasinya, menandakan orang tadi kada apik di duit. Artinya kada kawa menyimpan duit, habis terus. Nah orang bahari lihat itu teliti benar.
Ya Allah, Rahman Rahim. Masya Allah. Imbah itu pulangan waktu makan, lingis di piring nih, kada besisa, kada besisa. Tandanya orang ini disiplin pembersihan. Dan apabila orang nih makan pulangan, disediakan di sini papuyu, di sini haruan, di sini hayam, di sini itik, di sini hadangan, di sini imol. Misalnya nah, misal guru talahung kedua nih. Nah, beretaan diresainya, beretaan dikibitinya, nah itu menggambarkan kadakawa diambil iwit ya orang bahari. Kecuali tuan beda rasanya kita bilang ke rumah orang rasai beretaan lain pulang, itu kisahnya. Ini filosofinya orang bahari tuh. Insya Allah tabarakallah. Imbah itu apabila makannya kada habis, padahal nasi itu dikaut sedikit aja, kada habisnya memakan, tandanya ini orang kada bisa menjaga perasaan orang lain. Oh, banyak bener nih dimakan aja orang baru itu belajar. Masya Allah tabarakallah. Imbah itu pulangan minumnya, cara mengambil cangkirnya kayak apa? Misalnya ini cangkir nah diendak oleh nang calon minto itu berjauh kayak apa inya mengambil. Apabila mengambil rangan kanan, nah mengambil bedahulu inya di parakakannya minuman tadi, berarti ini bagus. Apabila inya mengambil nang kayak ini, menandakan ampun maaf orangnya kurang berpendidikan. Apalagi menyurungi orang. Ini kita mengangkat cangkir nih, banyak kalau banyak dicangkir teh, nama nyurungi orang jadi gurulun mengambil dinto. Ini tandanya kada sopan jasidin. Kenapa? Orang minum, orang kan minum di sinilah dikoti dinto, berarti bakas jari kita, ya kah? Jadi sidin. Nah, kan orang mengucup di sini. Masya Allah tabarakallah. Beda dengan Rasulullah lawan Siti Aisyah. Rasulullah tuh sayangnya lawan Siti Aisyah, Nabi itu memanjakan bini. Nah, ketika Siti Aisyah minum, diambil Nabi cangkir Siti Aisyah tadi nang masih ada banyu, dicari Nabi bakas bibirnya Siti Aisyah, diputar Nabi, dikinum Nabi bakas kinuman Siti Aisyah radhiyallahu anha. Itu Rasulullah mahimungi bini. Siti Aisyah pulang ke itu juga, di mana Nabi minum diambil. Iya orang ini secangkir berdua, jadi orang bahari samuak saliur, sadahak sahingus, sacurik satalinga. Namun secangkir berdua ini ya sekata bahasa kita. Makanya Siti Aisyah lawan Rasulullah tuh romantisnya luar biasa. Nabi lawan Siti Aisyah imbah melakukan ibadah, tuntong mandi berdua sih dia. Guru talah biasalah mandi berdua laki bini bimbai. Mal bisa kemal. Mal bisa kemal. Karena biasa aja mal. Pengolipin bang mengginyai. Mandi berdua bimbai. Nah, Nabi lawan Siti Aisyah napa belanjaran buka. Belarian. 17 Agustusnya sadang ada laki bini belanjaran buka atau berdua. 17 Agustus silahkan aja mengadakan perlombaan, tapi jangan beadaan nang duit beadaan tuh diulah hadiah tuh kada boleh minta. Masuk bayar aja, ya kelak. Masuk bayar nang manang diambil duitnya di situ, jangan. Nah, Masya Allah tabarakallah. Itu Siti Aisyah. Cara minumnya dipandang. Nah, bagi babinian atau lelakian nang tahu ketika diundang tadi nya asa kipoh jadinya ada calon mintuhan yang menghadapi, ya kah? Ada calon mintuhan yang menghadapi. Lalu bila babina atau lelakian diundang makan bersama tadi, nah lalu inya menjaga benar, bagerakin pindah takutan babinya tunduk ya makan bagamat kada hakon ricup kada hakon ricup makan toh. Jadi saking kada hakon ricup makan karupuk aja kada berbunyi. Kawalah makan kerupuk kada bunyi, mengambil kerupuknya dikucup, dikulum, basah kerupuknya hanya ditaguk, itu kerupuk rasa liur. Kenapa? Kada hendak nang krakuk, kada hendak kedengaran calon mintuha, minta kelak, pindah tunduk, supan, ya. Tambah nak inggih, ya. Inggih calon mintuha pang,
sudah jadi mintuha, harus dipukulinya mintuha. Kenapa? Ini kada ikhlas. Ya kalau diulah-ulahnya. Han. Coba ujar guru. Jadi guru ulun tuh bahari bagus benar ketika belajar tauhid. Han jasidin nangkai itu jin. Ketika di hadapan camar calon mintuha menjaga benar. Coba pang tuh diulah jasidin kita ini diperhatikan oleh Allah yang disebut dengan makam muraqabah. Ketika sembahyang Allahu Akbar, ada Allah Sang Maharaja yang memperhatikan kita. Allahu Akbar, ada Allah yang selalu memandang kita. Walaupun kita sendirian ada Allah, kita sendirian ada Allah yang kedua, kita bertiga ada Allah yang keempat, kita berempat ada Allah yang kelima. Maka orang yang ahli tasawuf tidak pernah merasakan kesunyian, kesepian, kesedihan, karena dia bersama dengan Allah Al-Malikul Mulki, raja di atas segala raja yang memiliki segala-galanya. Kayak itu. Ya Allah. Jadi kada kawang apa-apa mun asa diitihi oleh Allah, diperhatikan oleh Allah. Ini kisah makan jajar guru. Ada juga mintuhan yang paham, tinggalakan oleh mintuhannya, makan janakai. Tapi makan ya. Ketika ditinggalkan oleh mintuhannya, mintuhani memantau, calon mintuhani memantau jauh-jauh kayak apa gaya makannya. Tuntung makan ini bebinian atau ini laki menyimpuni apa kada? Bila menyimpuni, membasuhi, maandakna. Lihatlah, ya Allahan orang bahari toh, masya Allah. Memilih calon minantu, memilih calon mintuha sama aja. Allahu Akbar. Karena jadi orang bahari beminantu itu menantuakan hati, ya kah? Bila sudah beranak itu meranak hati, bila sudah bercucu itu mencucur hati, bila sudah bebuyut membuyut-buyut hati. Macam-macam tuh. Allah. Nah kayak apa ujar guru? Ketika kita dimanapun berada selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana tindak tanduk dan perbuatan kita. Maka orang-orang sufi itu bila hendak bagawi berbuat melakukan sesuatu tuh ditakuni dalam hati. Hendak guring takuninya, aku ni guring apakah ingin mendapatkan keridhaan Allah atau lantaran nafsu. Hendak makan, aku ni makan apakah hendak menikmati nafsu saja, menuruti nafsu saja, atau hendak makan menguatkan badan untuk menolong ibadah mengharap ridha Allah. Hendak berjalan, aku berjalan ni hendak apa? Apakah mengharap ridhonya Allah atau sekedar cuci mata nang maulah dosa? Itu orang bahari. Ini orang-orang sufi ditakuninya diri seorang. Kenapa? Sebelum aku ditakuni oleh malaika, sebelum aku dihisab oleh Allah, aku dulu menghisab diriku. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sidin dulu menakuni tang. Lalu dimanapun sidin bagana badiam bergerak kada kawa pisah lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada kawa lupa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Binapa hendak lupa? Semuanya tujuannya adalah Allah. Nah jadi malam hari ini nang kita bawa bulik, kita ini berisian Tuhan bernama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik, Raja mutlak, raja segala-galanya. Yang mana apabila kita mendekat dengan Allah, pasti kita diberikan sifat Al-Ghani, Ghina, sugih. Sugih napa? Minimal ghina nafsi, sugih hati. Bahkan Allah beri bonus sugih kebahagiaan dunia wal akhirah. Ketika orang tadi menjadi pelayannya raja yang tiada batasnya Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia akan diberikan oleh Allah hasanah fid dunya wal akhirah, kebahagiaan, kebaikan dunia dan akhirat. Itu nang dirindukan oleh setiap orang. Orang berlomba-lomba ingin menjadi pegawai negeri. Entah kelak
Ada lowongan dibuka untuk menjadi pegawai negeri atau V3K. Banyak yang mendaftar. Tapi ketika Allah memberikan lowongan bagi kita, siapa yang hendak menjadi pegawainya Allah, yang Allah akan menjamin kehidupan dunia dan akhirahnya beserta fasilitas kenikmatan dunia. Tapi jarang orang berlomba-lomba mendaftar. Binapa maiti orang yang mendaftar nak jadi pegawainya Allah? Subuh hibak masjid, zuhur hibak masjid. Kita kadang-kala bulan puasa hibak masjid, ya kah? Asa halus masjid bulan puasa nih, hibak jemaahnya. Ampih bulan puasa hibak tunggul masjidnya. Han. Lalu bulik nih, ini bulik ini nah, sambil berjalan sambil mengalamun, aku nih sudahkah menjadi hambanya Allah, menjadi pelayannya Allah, menjadi pegawainya Allah? Sudah apa belum? Aku nih sudahkah merasakan bahwa aku mempunyai Tuhan yang memiliki segala-galanya, memiliki jiwa ragaku? Sudah apa belum? Kemudian pertanyaan yang ketiga, apa yang kugawi selama ini? Apakah hanya lantaran menikmati dunia atau mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala? Tiga ini nang kita bawa bulik, kita pikirakan mengalamun mun ada salah kita bujuri sorangan, ya kah? Karena kita nang kawa merasakan, mudahan kawa ma'amalakan, mudahan Allah berikan ilmu nang bermanfaat, hati yang selamat, ilmu ma'rifah, diberikan kabul segala hajah dunia wal akhirah, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal min ridha barilan zahid batin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin. Allahumma rahim ummati sayyidina Muhammadin. Allahumma astur ummati sayyidina Muhammadin. Allahumma zifir ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati min al-fitani. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.